Talafatulau Samoa Entertainment TV nei fo itula ai usi mai al whaafonga sa whapoponga o nā tamua. Wanga e toi nei whainga malo ale whaatutua ile atua Samoa watasi pole fas. E whaamalia le isi vaenga wana folfolanga ili taimi ul whainga palo ta tele lua olu watasi. E le tau mate o le vaenga tonu lewa le na fuli mai ai le langolango tangata Samoa i fafo. Ina ua whaalawi loa e le fas lo lato sui o le tula fono. Ina ia mawhai e tangata Samoa no nofo ia tunu umamao na palota, I whainga palota tele le tunu. O le fono le palemene I le so lea ua whaalawi loa le whaila utuse le fono, o le afonga ina I le pili o le tula fono tofa aufi, o le teuteunga o le tula fono whainga palota lo o lua whaa. I le taunu unga o le susuenga al komiti whaapto whainga palota sa whaanga solo I tu malo I tua, na mai tawina ai le tanga ese o finangalo whaalia. Wafua ile pili le tulafono tofa au fiu teuteunga tulafono whainga palota. Sauno ai le fionga le fonga whetala ile sunga pali ili o ta eumas pao. Whaalinga, mai tai o mauta. Saim tulafono tu maufit sumleono o parmene. Ua tu ina tu nei whaalinga il fono au tulafono. Mo le ilo ino tulafono tofa au fiu whaalia I nei. Momua, tulafono tau whaofi o teunga o le tulafono whainga palota lua o lua whaa. Tui nātu le nei aso whaa o mati, tau sanga lua o lua whaa. Sainia, ona pofia mena o mimta afa, tai al maota. Tus whamaunia o tulanga whanasinati. Saima tulafono tu mau, se lau pipu lua, Wa tuina tu nei le whaalinga I whono au whai tulafono. Mo le ilo ino le tulafono tau whaofi uta ui lalo I lona tulanga whanatinati. Tulafono tau whaofi uta teunga tulafono whai ngā palota lua o lua whaa. Tuina tu le nei aso whaa o mati lua o lua whaa. Sainia, ona pofia mena au mimta afa, tai al maota. E ama tai fono al palemene I le tau le iwa I le tai au nei. E nisi o tala wa mawale awa noa le mtanga alwe ngau leo e wha awala toi le lato fi au tau moli le atunu lau tele. E ala I le fono a sui o le malo le na whai le ofisa o tinam tamai tai manga so tai a pia. O le fono masani lava le a pule nu e au fi ai pule nu tamai tai mali. Na tala noa wha apito ai le sui o le matanga alwe ngau leo inspector tolonga ta mise leo ta tamale oa. I le tula fono ai o ta penanga Samoa mo le fono a tai o malo ta pulenga. Na awhi ai le fola sanga le matanga alwe ngau leo le sunga tolonga ta mata upu tau wha taungo whala au wha saina. O le wha taungo awa malosi tamaiti lalo I folo luata si tau sanga. O le inu awa ino whanga whaitele. O a upenga umia wha asoli tula fono male laisene ina o taifau. O mata upu ia so tanga, I le soifuanga wa so umai o tātou tangata ai maise o nu. E o lava I whaasalanga o soli ngā tula fono sa whaapea fo eo nao fia I tutonu o whaatalunanga. Waenga umaia o tāpenanga Samoa ngā luenga o lo whai whaatasi mo le saonga le mua usu fono le chauka mia o ke topa. Mai a whautua ina le so tanga whilanglanga mai ma leo mo se Samoa saonga le mua. A o whaawa wainga luenga lua sulfa I tula al to manga moe popo ngati ai tona I mato e tali atu I wala awa sa wanga o tinama whanau I ainga. Ai leo malolo fo ili laina almtanga luenga o leo. Tali atu I sa wanga lava I tonu ainga. O leisi o na sa wanga na tali atu I leo le vaya stalwai. Ma alo whai ai nei ana so enga. Na sa umai le fale maututongi I tula ele. Peta ina o oti ai leo mama wai ni paipa ma ni pauta papa e fo ringa mai. O le fuala au whaasao le aisa. O tau fiai nei se li e tolta si tau sanga o whaasta o tau whale a siu. Tolua fo I sia li I tolu tau sanga ma le tolu wano vai moso o masi uniu. O tau fiai leo na ua mawatu I se whale I ala fua. Ma wai fuala au whaasaina ma paipa e ulai le aisa. O le aso sultasi e wala a wai le tolua le il whaamsinonga. E le toi o tangata o le fio anga o pata mea e tae mai o lato o ngā paipa tāwhi whea pe a o ina timunga ma ta ai e pe on sao noro lato whaipule. O le sui pāle mia o Samoa le fio ngā tuala Josefo Bonifacio le stonaiton wai. Sao no whaapto tuala I le talaina o le vaitu ma oti o pata mea
ua manui ai lo latou nuu ai sa isa ilisef sosoani mo isinu o lona i tumalo o loo tae fo'i a latou o ngā paipata fefea pe a te tele timunga samalai ulu ma maunga. O a fio anga ia i le ala tele o se vaenga o tumalo ngā ngai maunga numero tasi ua tau mawhai nei so a vai mama mo ili manawa le ele na whaatupe i se vaenga o le latou poloketi miliona tā la. Whaafta ia il sui pāle mia min stal poloketi miliona tā la malo le sunga muli pola ana losa ale molio. Whaatasi ai malalangolango al min stal soi fua malo loina ma lasi tonga mga tawhito sele sele ili whaatau al soi fua manuia o tangata o le nuu. O whaamanuianga o le vai eli o tau mawhaipata mea ili saunoanga lato whaipule o le vai e puna mo ili manawa le ele mana o mieni vai la aupe whaamama e foi. O le vai e manino, e mama, e whitaui ma le soifua malo loina. Sauno foi whaipule a tonu foi e yeise aso, e maua se isi sosoani a wale vai o samlai ulu ma maunga. O le ta ual ploketi miliona ta la ale malo, i le soifua manuia o na tangata, le foi na saua i le saunoanga al minista o ngafa mal ploketi le sunga mulipola, sa lilo i manatu, e maua le nei whaamanuianga i le nei vai taimi. O le ploketi miliona le fase moati na e o tamau ainga o na tangata. E se li el selau na tali atu e whaongale o nanga whaifua o sia kia leo talinga, po fufonga o se vaenga o le aso whaapitoa le laulangi mo le whaalongo, le World Hearing Day lua o lua wha. Le sa whai e o le lotu polte sano ia pia le asto na italuai. O se vaenga o le whaapaanga le Women in Business Development, tina whai pisini sima le lotu polte sano, Malato whaamna tuaila so tolu o mati i Samoa, mō tangata i asuia ai se wa ai iai, ia i lato we longa noa. Ma whaatino ai le pulenga le senese, ma le vaenga le ENT, eyes, nose and throat, le mata o le isu mo le wha i se itulo siaki, a le silia le selau samna o mia, le au nanga whaifua. E ese mai le silia le lua selau na o ane le malu o le lotu pol sano ia pia, mo le lotu leo sa whaasala wail sauninga sota inga tele vave. Tal si ai el fai lotu Reverend Nuo Sala si o sisi tutaya. E ala ile te talo mo tangata ia afianga ile whaalongo. Ma ia whaaftaya fo ile awanoa, ua whaamana tuai le World Hearing Day. Ua whaatisia tuai au nangai momoli ile whiawe ala i siva mga ngana whaalongo noa. Lau Samoa Entertainment TV ma na tala mai Samoa ne ko itula sa apoponga ile aso atayao ile lofo le tua fa so ifuia.